วัสดีค่ะโอเคทางบ้านได้ยินเสียงชัดนะคะโอเคสวัสดีค่ะขณะนี้ทุกท่านนะคะกำลังรับชมการถ่ายทอดสดนะคะจากเพจมิวเซียมภูเก็ตค่ะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานบูรณาการภูเก็ตปีนังแชร์ริ่งอีกครั้งหนึ่งค่ะวันนี้ก็จะเป็นหัวข้อที่2ของเราแล้วนะคะวันนี้นะคะดิฉันนางสาวขวัญชนกตายังเจ้าหน้าที่บริการความรู้ภาษาต่างประเทศประจำมิวเซียมภูเก็ตรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะ Good morning for everyone who watching the live broadcast from around the world from the Museum Phuket Facebook fan page. Welcome to the Peranakan Phuket Penang Sharing again. My name is Miss Kwan Chanok Tayang. The Foreigner Languages Knowledge Service Officer from the Museum Phuket will be the moderator for today.สำหรับงานบูรณาการภูเก็ตปีนังแชร์ริ่งนะคะจะชวนทุกท่านค่ะมาเรียนรู้เรื่องราวนะคะวัฒนธรรมร่วมค่ะของบ้านพี่เมืองน้องนะคะระหว่างภูเก็ตกับปีนัง3วันนะคะ3ประเด็นหลักด้วยกันโดยนะคะจะมีประเด็นเรื่องเมืองมรดกโลกทางวัฒนธรรมนะคะและก็วัฒนธรรมบูรณาการซึ่งอันนี้เราได้จัดกิจกรรมผ่านพ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะในวันที่16มีนาคมที่ผ่านมานะคะและสำหรับวันนี้ค่ะวันที่21มีนาคมจะเป็นหัวข้อเรื่อง Peranakan Clothes ค่ะหรือว่าเสื้อผ้าPeranakanและแฟชั่นร่วมสมัยและอีกหนึ่งหัวข้อค่ะในวันที่25มีนาคมภูเก็ตปีนังช็อปเฮาส์วิถีคนบ้าบาPeranakanและกระบวนการอนุรักษ์นะคะซึ่งงานในครั้งนี้นะคะจัดโดยมิวเซียมภูเก็ตค่ะพิพิธภัณฑ์การเรียนรู้สำหรับคนภูเก็ตและนักท่องเที่ยวในความร่วมมือของเทศบาลนครภูเก็ตและสถาบันพิพิธภัณฑ์การเรียนรู้แห่งชาติร่วมกับเครือข่ายแหล่งเรียนรู้ด้านวัฒนธรรมค่ะทั้งจากปีนังแล้วก็จากภูเก็ตค่ะไม่ว่าจะเป็นนะคะโครงการความร่วมมือรายวิชาจีนพ้นทะเลสาขาวิชาจีนศึกษาคณะวิเทศศึกษามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตภูเก็ตหมอเซ้งมิวเซียมค่ะวูแกลเลอรี่แอนด์บูติกโฮเทลจอร์จทาวเวอร์เฮริเทจอินคอร์ปอเรทปีนังเฮริเทจทรัสต์ปีนังเปรณาการแมนชั่นเปิดสตวนเปรณาการบาบายอนย่าปุรัวปีนังState Chinese Penang Association และ Kenny หลัวกูตูค่ะ The Peranakan Phuket Penang Sharing will be invite everyone to learn and know more about our sister city in 3 days with 3 topics. The first topic on March 16 are the cultural heritage cities and the Peranakan culture. And second topic on this day was the Peranakan Clothes. And the third topic on 25 was Phuket Penang Shop House. This event was held by Museum Phuket, the Discovery Museum for Phuket residents and tourists, in cooperation between Phuket Municipality and the National Discovery Museum Institute, and have the cultural partner from Phuket and Penang in Malaysia. Whether the Faculty of International Study, Prince of Songkhla University Phuket Campus, Moseng Museum, Wu Gallery Boutique and Hotel, Georgetown World Heritage Incorporated, Penang Heritage Trust, Penang Peranakan Mansion, Persatuan Peranakan Baba Nyonya Pulau Pinang, State Chinese Penang Association, and the Kenny Law Kutu.และสำหรับในวันนี้นะคะทุกท่านจะได้พบกับหัวข้อนะคะที่เกี่ยวข้องกับเสื้อผ้านะคะของวัฒนธรรมเปรณกันและการเป็นแฟชั่นร่วมสมัยค่ะบรรยายโดยนะคะมิสเตอร์เคนนี่หลอค่ะเจ้าเคนนี่หลอกูตูนะคะแล้วก็ตัวแทนจากสมาคม The State Chinese ปีนังนะคะโดยการบรรยายวันนี้นะคะจะเป็นการบรรยายแบบออนไลน์ค่ะเพื่อแลกเปลี่ยนองค์ความรู้นะคะผ่านหน้าเพจ Facebook Museum Phuket แล้วก็พาร์ทเนอร์ในปีนังภูเก็ตด้วยค่ะToday, we will have the topic of the Peranakan clothing, presented by Mr. Kenny Lo, the Kenny Lo Kutu founder, and a representative from the State Chinese Penang Association. The seminar will be an online system broadcast on Museum Phuket Facebook and our partnership channel around the world to exchange the knowledge between two cities.โดยวิทยากรในวันนี้นะคะเป็นเกียรติอย่างมากเลยนะคะที่ได้รับเกียรติจากคุณเคนนี่โหลนะคะซึ่งคุณเคนนี่โหลนะคะเป็นช่างฝีมือค่ะแล้วก็ดีไซเนอร์ด้านเสื้อผ้าเปรณกันนะคะแล้วก็เชี่ยวชาญด้านงานปักนะคะที่เป็นงานปักลูกปัดเปรณกันเนี่ยเป็นอย่างมากเป็นเจ้าของแบรนด์ห้องเสื้อเคนนี่โหลกูตูค่ะซึ่งเป็นแบรนด์ที่นะคะนำเอาอัตลักษณ์นะคะของวัฒนธรรมเปรณกันเนี่ยมาประยุกต์ใช้ไม่ว่าจะเป็นงานที่คงรูปแบบดั้งเดิมไว้นะคะหรือว่าจะเป็นงานที่ประยุกต์นะคะเป็นรูปแบบใหม่และก็เป็นตัวแทนจากกลุ่ม The State Chinese Penang นะคะ Association ซึ่งเป็นกลุ่มที่รวมนะคะผู้คนของบ้าบายังย่าในเมืองปีนังเนี่ยเอาไว้นะคะเพื่อจัดงานหรือว่าแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ต่างๆ
มาพูดคุยแลกเปลี่ยนองค์ความรู้กันค่ะโดยในวันนี้นะคะก็จะหยิบเอาประสบการณ์ค่ะแล้วก็ความเชี่ยวชาญของคุณเคนนี่นะคะมาถ่ายทอดนะคะโดยเราจะได้รับรู้มุมมองของเสื้อผ้าเปลือยกันจากของคนบ้าบ่านะคะที่อยู่ในฝั่งปีนังประเทศมาเลเซียนำมาถ่ายทอดค่ะผ่านแนวคิดของคนบ้าบ่ารุ่นใหม่เจเนอเรชันใหม่นะคะว่ามีแนวทางยังไงบ้างนะคะซึ่งจุดมุ่งหมายหลักๆเลยเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการอนุรักษ์แล้วก็การส่งต่อมรดกทางวัฒนธรรมนี้นะคะสู่คนรุ่นหลังต่อๆไปโดยนำเสนอผ่านสิ่งสวยงามที่มีคุณค่าแล้วก็สามารถนำไปต่อยอดทางเศรษฐกิจได้นั่นเองค่ะ For today, this is a great honor to welcome the Mr.Kenny, an artisan and designer of Nyonya Kebaya and beaded shoes from Penang, and a representative from the State Chinese Penang Association, came to exchange the knowledge from his experience and the idea of the new generation of Baba, that he wants to keep the conservation, send it forward to a new generation, and develop the economic from it.เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเดี๋ยวต่อไปเราจะเข้าสู่ช่วงแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับคุณเคนนี่จากเมืองปีนังนะคะโดยในช่วงต้นนะคะเราจะมาชมนะคะวิดีโอแนะนำตัวของคุณเคนนี่กันก่อน Please give a big hand and welcome for Mr. Kenny Lo but before go to the Kenny session we will go to the video of the bibliography of the Miss Kenny Lo first please welcome Hi, good morning everyone. My name is Kenny Lo. I'm from Penang, Malaysia. And thank you very much for the museum from Phuket, the Phuket Museum, for having me to share with you all about the Baba Nonya's clothing. And I would like to take this opportunity to thank all of you around the world, especially those from Phuket and Penang, Singapore, and even though some of you are from overseas. Thank you very much for having us. And for today, I will talk about the clothing in brief, because we just have only 30 minutes, and hopefully it will be benefit to every one of you. And first of all, I would like to take this opportunity to thank State Chinese Penang Association, and I'm representing this association. It's the State Chinese Penang Association. It's an association that more than 100 years old, which is Baba Nonya Association in Penang.
And of course my brand Kenny Culture. And then for your info from the slides, I would like to introduce myself. My name is Kenny again, and I was a nutritionist for more than 10 years after I graduated from my master, and now I'm a Nonya Kabaya and Peter shoes maker. And there are many people to ask me why I'm in this industry. Actually, for your info, even though from the video, you know that I'm from Baba Nonya families, and I do believe that, I need to continue the legacy of the Baba Nonya. So that's why I'm here, and why I'm choosing Nonya Kabayas and also the Peter shoes. I do believe that for the Nonya cuisine, it's not an issue to continue the legacy because it's a food and everybody like Nonya food, and I do believe that for the embroidery, especially for the Nonya Kabayas and Peter shoes, there are lesser and lesser people to continue the legacy, to continue the craft. So that's why I'm here to continue the craft. Come, let's share the slide, please. Thank you very much. And then I see there are many of you already in. Yeah, May from SCPA and also Alvin. Yeah. Okay, let's first share the slide, please. Okay, And then just a for moment, please. for I would like to take this opportunity to thanks the Museum Phuket too, because they are really working very hard for this presentation, and hopefully they will be live, especially from Kwan Chanok. Miss Kwan Chanok, thank you very much for having me, and thanks for the hard work. And you are wearing a nice kabaya, and you are choosing the correct colors. And then I'm going to tell you why when we meet. Yeah. Okay. Let's go for the first slide for today. And today I would like to just share a little bit about the Nonya Kabayas. Yeah. Of course, next, and then I think everything about myself already in the videos. Okay, let's talk about a little bit of the Baba Nonya culture first, so that it will link and then people will understand why the Kabayas wears and why there's a Baju Panjang. Yeah, actually, Baba Nonya culture started as early as 16th century. It's where the migrant travel from their home country, which is China, and intermarried with the local ladies. And for information, for 16th century, it will be about the Ming dynasty, is where the Emperor Ching Ho come over to Malacca. That is how the Baba Nonya culture exists. Yeah, the Nonya culture features a hint of the people culture of the Malays, Thais, Europe cultures, but mainly revolve around Chinese culture. And then for this is very important is where, previously when Emperor Ching Ho, they come over to Malacca. The local ladies means those from Malays or Java, and of course, why there's a ties. After the Francis like come over to Penang, and we do have a local ladies is where usually will be. There are many Thais already migrant to Penang Island long time ago. So to intermarriage with a local lady is mean Thais too. And Baba Nonya openly adapted and absorbed local culture. So that's why it creating a new and unique culture of their own. Okay, next. Baba is an honorific word given to the gentleman. So you can call me Baba Kenny. And its origin are known to have come from the northern India. And Nonya is a honorific word for ladies. Its origin are known to come from Portuguese language, referring to grandmother. And the Baba Nonya spoke a patois that was a mix of Malay, Hokkien, and English. And then for Penang, Baba Nonyas, we speak Hokkien and English only. So you seldom see any Penang Baba Nonya speak Malay. We just use the Malay words in our Hokkien and in our English, so we seldom speak Malay. Next. So the rise of the Baba Nonya culture is very important for this period. It's where from the mid-19th century to 1940s. The Baba Nonyas live the high life that's been very wealthy life that's been before World War II. It was the time that Baba Nonya identity and material culture flourished. Is where
why it's become very rich is where drawing from their fusion of Malays and Chinese influences, the Baba and Nonias invested much time and effort in putting on a display on their wealth and heritage. So that's why during that time, Baba Nonia, we are very rich. So that's why we just putting everything to show people that we are rich, especially on the interior, on the building, and on the jewelry, and even though the costume too. Yeah, and then in the 18th and 19th centuries, Baba were the merchant for herbs farming, tin mining, commodity tradings, and properties. Next. So in the early 20th century, they switched their investment to rubber estate in Peninsular Malaysia. They played as a middleman for big Western companies and banks because most of the educated Baba could speak fluent English. Yes, this is the main thing is where most of the Baba can speak fluent English. Good relationship with the colonial government led the Baba community to affirm themselves as already rooted in Malaya, and hence they become active participants in the civil projects and serve the local government. So that's why Baba Nona families, they are very wealthy before World War II. Next. So today, Baba Nona are found throughout Malaysia and Singapore with stronghold in Malacca, Singapore, and Penang. The historic city of Penang and Malacca were added to UNESCO World Heritage List as UNESCO World Heritage Site in 2008, in the year of 2008, and this honor of this award has caught enormous attention towards the preservation of Baba Nona heritage and culture. Next. So let's talk about a little bit of the Baba Nona arts and craft. Baba and Nonias are growing up in wealthy household, and Nonia especially, expected to learn a variety of high-value skills from cooking to highly skilled required Nonia, embroidered kebaya and beadings work. So that's mean that during that time, the Nonia, actually what I can say that they are not allowed to out from the house. So that's why they have to learn all the high-value skill like cooking, and also the needleworks, including the embroidery and also the beading works. Next. So the finest kebaya blouse are made of sheer lightweight voile, fabric from Switzerland. In short, everything because of the family, Baba Nona family who are very wealthy. So that's why everything that we use in our household is mostly they are imported, including the fabrics that we are using. So they are painstakingly hand-sewn and embroidered with a beautiful, intricate open lace, which is called sulam. Sulam is a Malay word, which means embroidery. Each kebaya blouse can take months to complete. The words kebaya is derived from the Portuguese word means kobaya. Next. Okay, now we talk about the short kebaya, were more flattened compared to baju panjang. And I'm going to explain the evolution of our kebaya, and of course this is just an introduction. So I will talk about more about the baju panjang later. And it was figure hugging and shapely with intricate embroidery at the neckline, sleeve, and hems. So what I can say that the Nona kebaya has become shorter and shorter in short. The use of the lace on kebaya may have been an influence from Portuguese and Dutch women who wore blouses with lace trimming during colonial time. So I can say that it's also the influence of the Western country, is where everything started with laces. Actually for the laces, actually it started, and then it's bloomed when during the Queen Victoria era, and then she's the one who introduced laces wedding gown in white. She's the first one, in the world to wear white laces wedding gown. So that's why the laces is very popular during that time. The kebaya sulam, which is elaborate embroidery, used to take up to 6 months to make in the past, and then what I can say that now is a little bit faster, but it's still the same. It really takes months. The kebaya is worn with a batik sarong. Next. So the evolution and then of the emergence of the Nona kebayas, the first one, it will be baju panjang, and then in Hokkien we call it teng sa. Again, teng sa, teng means long,
Sa means blouses. Yeah. So we call it the sa in Hokkien. And after that, we are having a kebaya renda, kebaya piku, and kebaya sulam. And these three, we also call it bua teng te. Bua teng te, that means that is half long, half short. Yeah, in English, yeah. Bua teng te, that's in Hokkien. Next. So now we talk a little bit about baju panjang. Yeah. Okay, what you can see on the top photos, color top photos, and yeah, you can see the Ash is wearing red baju panjang, the long dress here, who is red in color. That is how the Nonias wear the baju panjang before the kebaya renda, piku, or sulam exists. So that's mean that please remember that baju panjang is not for all Nonia. Yeah, actually, while they are young, they are wearing this baju panjang too. It's just that what you can see in the little Nonia, that movie, right, is an intermediate of the generation. Is where the young generation wear the short kebaya. That means there's a short Nonia kebayas, and those who are elder, they are wearing the baju panjang. Actually, it's not. They are actually for the baju panjang they are wearing since they are very young. Yeah. And then what you can see from the black and white photos on your right, yeah, there's a baju panjang. You can see, yeah, they are wearing the baju panjang since they are young. And then for the baju panjang, we do have our inner wear. We call it tesa, yeah, as with a Chinese collar on top, and together with a kerongsang. Yeah, kerongsang, we call it ibu and anak. So for the top kerongsang, the bigger one is a to. In Hokkien, we call it to. That means peach. Peach is kind of fruits. Is a peach, and anak is a children. That means children. The smaller two, we call it anak. Yeah, for the kerongsang. And then there are many people say that why the kerongsang, yeah, especially the top one, why is this shape? Yeah, actually, if you turn it 180 degrees, that means you turn it upside down, you can see the shape of a peach. A peach of a peach, yeah, it's kind of fruit peach. Also, for the Chinese community, we do believe that peach represent longevity. That's mean long life. So that's why we do have this kind of design for our ibu. And for this kind of the design, actually it's a combination of local design together with the design of the jewelry from Victoria era. Yeah. Okay. Next. So after the trend of the baju panjang, and then what I can say that during because Nonia also evolved is where they accept education, they start to go to school, they start to have education. So they want to since they're already educated, they can think more. They don't want to hide themselves. They don't want to have a long sleeve, long sarong, to cover everything. They want to some kind of like sexy, right? So it started with a kebaya renda. And then this word renda means laces, laser in Bahasa Indonesia. Yeah, it's an Indonesian word renda, or the Malay word renda. It means laces. So when you are in Penang, I do believe that those who are in Phuket mostly originated from Penang too. Yeah, the Nonia, Baba Nonia from Penang too. And you can hear this word lena in Hokkien. Yeah, actually this word lena is originated from renda. There are many words from Malays that we change into Hokkien, so the sound will change a little bit. So we call it kabaya lena. And then why this is the first generation is where you can see the Swiss foil, the flowery material, yeah, the Swiss foil, and then it combined with laces at the edge or the hems, yeah, of the kabaya. And then for your information, this is my collection, one of my collection for the kabaya renda. Okay, next.
Hi, anyway, when I look at the chat room, hi, Pamela Siu, good morning. Yeah, welcome. And then, yeah, I know you're from State Chinese Penang. Hi. And then, good morning, everyone. And Beng Chu, too. Hi, Beng Chu. And everyone. Okay, let's continue with the kabaya. And then, after the kabaya renda, because we want to feel something more premium, right? More premium. So the embroidery, the hand embroideries comes in, is where the hand embroidery replace the laces. So you can see the kabaya piku. You can see they have a very minimal embroidery just at the side, a little bit, just to replace the laces. So actually for kabaya piku, it's quite common, and even though now it's quite common because the embroidery is combined with a flowery Swiss voile or flowery fabrics, and then it looks vibrant and elegant. And then, of course, for kebaya piku is also suitable for everyday wear, right? Of course, we can't wear a kebaya sulam every day because it's too grand. And then, people will start to wear, especially Nonya will wear the kebaya piku. And also some, even though they are wear kebaya renda. Next. And this is what we see all the time. We can see all the time is a kebaya sulam. As I mentioned just now, what is sulam? Sulam means embroidery. So that means that there will be more embroidery on the kebaya because they want to look different compared to kebaya piku. So that's why there are more and more. And then what is the specialty about our Nonya Kebaya or the Kebaya Sulam? What you can see compared with other ethnic Kebaya, actually what you can see that our color is more vibrant, and then you can see the embroidery too. Yeah, the embroidery, we got a very strong influence of Chinese and even though Western too. Instead of you can see many peonies, you also can see the roses. Actually roses is influence of Western. So you can see, and even though the Chinese embroidery you can see too, and even though the colors, and then nowadays we have some evolution for our kebaya sulam too, and I will talk a little bit about it later. Okay, next. So in short, our revolution will be from baju panjang to kebaya renda, kebaya piku, and kebaya sulam. And then there are many people asking me why. We got evolution since around 500 to 600 years. That's evolution for our fashion. And then why it stopped at the kebaya sulam? Why I can say that after we have a kebaya sulam, and then it's happened to us is where, especially Malaysia and Singapore, and we had the Second World War. This is where our everything stopped there because of the Second World War. And then what is happening during the Second World War and after the Second World War for Papa Nonya's families, you can go back to the Little Nonya, that movie. Actually, I can say that it's almost the same situation. When we got time, we can talk about more about the Second World War, what's happening, to Baba Nonya's families, but not today. Next. So the major production, I'm talking about a little bit of the production. And the part one will be the measure and making of the kebayas. And then the part two, it will be design, drawing, and transfer the drawing onto the fabrics. And then third will be the embroidering. Number fourth is the laces or the karawang. Actually, there are many people they don't know how to call all the holes. You can see from the kabaya at the bottom there, among the embroidery, you can see all the little hole. Actually everything is handmade. It's not stick, but handmade. Handcrafted, and then we call it karawang. Actually it means laces too. And then part 5 will be the trimming for everything, and then we call and ketuk lubang too. Okay, next. So these are the major materials that we are using for the making of the Nonya kebayas. Next.
So the measure and the making for the part one, the measure and the making of the kebayas actually is very complicated. For one of the kebaya, one piece of kebaya, it depends on the embroidery. Some of the embroidery we need 3 to 5 months to make one, right? So before we make the kebaya, we need to measure, measure 14 parts of your body for the top, 14 parts to make sure that the kebaya is really suit your body, because we do have a different proportion, especially the shoulder, the armhole. The armhole is very important, and of course the waist, the hip, the size of hips, everything. So we need to measure 14 parts of your kebaya. Okay, next. And then after that, we'll cut into the kebayas, and then when I think it's because of the sanding, the process of the sanding, and then the photos is a little bit, it should be turned 90 degrees. Okay, so what we are showing here is a tepuk lubang, the tepuk lubang. So there's a little hole for our kebaya, right? So the tepuk lubang will be soon after the kerawang were completed. So as I mentioned just now, we measure and then we make the kebayas, and so that's why and we end with the tepuk lubang. And the tepuk lubang is a part of the essential for Nyonya kebayas. It's where if you are the collectors for the Nyonya kebayas, you will notice that every single kebaya, it will have the ketuk lubang. Why ketuk lubang? Because it will make our kebaya looks dainty, looks elegant and dainty, and then will looks firm. And then for Baba Nonyas, everything that related to Baba Nonyas, everything to related to Baba Nonyas, right? Everything has to be dainty and delicate. So for Nyonya kebayas, for the hymns, we are using this tepuk lubang, or we call it ketuk lubang in the other words, for our Nyonya kebayas. Next. So let's talk about a little bit of artistry of the kebaya, Nyonya kebayas. There are many people do have curious. What is Swiss voile? What is Casarubia? I think this topic will be very interesting for everyone. And then of course, Swiss voile. Voile is a type of the what I can say that it should be the cotton voile. Every single kebaya, good kebaya, the material or the fabric have to be cotton. Why have to be cotton? Because our weather, especially the weather in Malaysia, in Singapore, and even though Phuket is humid and warm, so we need cotton as our fabrics. So why Swiss voile or with Swiss cotton voile? Of course, the voile, as I mentioned just now, everything will be imported. So the voile that we are using previously is from Switzerland, so we call it Swiss voile. Actually, there's another type of the fabric we also call French voile. That means that this material, this cotton voile, is from France. And then what is Casarubia? Okay, what I can say that Swiss voile, French voile is in English, right? Casarubia is in Bahasa Jawa or Bahasa Melayu or Bahasa Malaysia. So what I can say that kain kasa, the kasa. Of course, for Malays, for those who are from Malaysia, I'm sure you know the word kasa. That's mean very rough. So kain kasa means rough fabrics. That means that it's equal to voile. So voile in Bahasa Malaysia or Bahasa Melayu or Bahasa Indonesia, we call it as kain kasa. Right? Rubia actually is the name of a brand for the Casarubia or for the voile. So I don't believe that everyone now understand what is Swiss voile, what is Casarubia, because there are many customers who walk in and then usually they will ask me, do you have Casarubia? Our will be better. You're using cotton or whatever. Actually, for me, Swiss voile, Casarubia, cotton voile, they are the same thing. And then what I can say in my boutique, in my private showroom, the kebaya that I'm having now is that, of course, it's now very hard to find a Swiss voile, and even though, yes, it will be very expensive, and what we are using here is more to cotton from India.
And then usually people will know the eyes will be opened up very wide to say that why India? Actually, for information, India produce the best cotton in the world. Yeah, there are many countries. They say that the cotton is from their country. Actually, what I can say that the cotton actually is imported from India. Yeah. Okay, let's go for the thread, DMC cotton thread, and of course nowadays we are using the polyester thread because polyester thread is some kind like it's more vibrant, shining, and then it's better. So you can see that the embroidery that we are having now compared to last time is there will be a little bit different. You will see nowadays it's more vibrant, more shining, and the embroidery looks better, right? It's some kind of like 3D because of we are having the polyester thread. Of course, we are still using the DMC cotton thread. Is where for the Nonya kebayas we usually combine both. Yeah, we do have each one of them. They do have their benefits. Yeah, for their DMC cotton thread and also polyester. Yeah, and then the third one is a vintage sewing machine. Yeah, we are using the vintage sewing machine, and the next one will be the workmanship. Actually, for the kebaya making, design, and drawing, embroidery is very important. What I can say that for those who are producing the Nonya kebayas, must know the Baba Nonya culture. The Baba Nonya culture very, how should I say, need to know the culture very well. Yeah, or else if you lack of anything, the kebaya will look like other ethnic. Yeah, for example, the using of colors, the motif, and then why the cutting, why this cutting, and then why this embroidery, and why there are many why in one kebaya. Yeah, of course. Today I'm going to talk a little bit, just brief about the Nonya kebayas, and then if you want to know more, we can hopefully not we. Hopefully the Phuket Museum will have. Another talk about the Nonya kebayas, maybe the Peranakan clothing too, and then if possible we can meet personally so that I can show you the real kebaya and how to differentiate, and especially how to differentiate the hand sewn, the hand sewn kebaya and also the handcrafted, that's mean by using this vintage sewing machine, how to differentiate. And then of course the quality of the artisan is very important. Because what I can say that even though they are the same motif, same color, same embroidery for kebaya, but different edition they will produce the different quality of the kebaya because the patience, the determination, the passion, and then the good in color is very important. You must know artisan for the Nonya kebayas need to have to very expert in mixing color, right? Especially know the Baba Nonya color very well, right? And good in drawing and designing, yes, is another one. This is very important because previously when I started to learn from my auntie about the making of the Nonya kebaya and also the embroidery, the first question she asked is, do you know how to draw? If you don't know how to draw, I'm not going to teach you how to make kebaya. Yeah, so you need to know how to draw. Yeah, and then able to make kebaya and then with a sense of beauty, well known with Baba Nonya culture is very important. And then of course, the design is also very important for Nonya kebayas. So from everything that you see from the slide that I explained, we know how to appreciate a piece of kebaya anyway. Yeah, next. So the value of the Nonya kebayas, there are many people that are asking me why Nonya kebaya is so expensive. Okay, actually for me, Nonya kebaya is a piece of art. Instead of drawing or painting, actually Nonya kebaya is a piece of art. Yeah, and then why our previous Nonya kebayas is not a piece of art, not considered, because when there's a piece of art for a drawing or a painting, it usually come with the date, come with the year, and come with the name of the artisan. So that's why I'm here, right? If there's a kebaya come with my name, that means that this kebaya is from myself. Right, and then the second thing is that how to differentiate the value of kebaya. Okay, let's go through one by one. First thing is the fabric. The quality of the fabric is very important.
But I can say that if we are using a good quality thread, good quality fabrics, and then with a good workmanship, actually for the kebaya, for me, I can throw my kebaya and just dump my kebaya into the washing machine and wash. If you really worry, just hand wash. So a good kebaya no need to be dry cleaning. You can imagine why last time, we don't have last time. You can imagine 100 years ago, we don't have a good detergent like now, but they still can maintain very well for the kebayas because the quality of the fabrics, and then quality of thread, and then the embroidery type is very important, right? And then the value also depends on how much is the embroidery on the kebaya, right? And then of course the design and the colors is also play an important role, right? If you are using the wrong color and wrong design, and then your kebaya, or I can say that when you look at it, it's not really like Baba Nyonya kebayas. And quality of the karawang is very important. Where there is more karawang, that means the higher the value of the Nyonya kebayas. So that's why you can see on the left hand side is a phoenix, and then you can see all the karawang, right? If there is more, that means that the value is higher. And then the embroidery at the joint is very important. That means that the side of the kebaya, there are two ways of making kebaya. One is make the embroidery first, only you sewn into Nyonya kebayas. That means the joint at the side of the kebaya, you can see the joint for the embroidery. And then there's another method which I'm using for my premium Nyonya kebayas, which is I make the kebaya first, only I make the embroidery. So that means that it will be totally, for example, the side of the kebaya is totally seamless for the embroidery. So that's how we see the value of the kebaya. So there are many of the Nonyas who are really know about kebaya, the value of the kebaya. They were not just seeing the kebaya in front, but they'll see the kebaya from the side. Right? And then of course the front and back of the embroidery is very important. Is where for the kebaya flip at the back, whether it's a double faces kebaya is also very important. And lastly, the name of the artisan. As I mentioned before, if you want to consider Nyonya kebaya as a piece of art, you must know the name of the designer or the maker. Okay, next. I think that's all for my presentation for today. And if you have any question, you can ask. But anyway, I will hand in this mic back to Miss Kwanchanok Thayang. Thank you very much. Thank you so much. Thank you so much for Mr. Kenny. Like it's very like a lot of the knowledge that like we will gain for today because like when I go to stop by at the kebaya shop, I just know about just only how they're beautiful, how's about like the meanings of the pattern like that, but I didn't know about the step that they make it. Like after I finish the session, I think like I will get the new one because it will more valuable in themselves. Thank you, Panchano. Yes, it's correct. Actually, what I can say is correct. And then, as I said, because we are now in Zoom, so it's much more. I think if there's a chance for us to meet up, maybe in Phuket Museum, and then in live, I can show you, on some kind of workshop, to show you how to differentiate the real kebayas, and then how to choose a good kebaya, and then how to match. Actually, for this topic, is a huge topic that we can really talk about, and how to match, what to match, and then what is the soul of the Nyonya kebayas is very important. Yeah, thank you. Okay, yes, before go to the sharing and Q&A session, I want to summary about your talking in Thai languages first in the short term.
โอเคสำหรับที่คุณเคนนี่นะคะได้บรรยายไปเมื่อสักครู่นี้นะคะก็จะเป็นเรื่องของนะคะเสื้อผ้านะคะเปรนากันค่ะโดยเสื้อผ้าชาวเปรนากันในวันนี้ที่คุณเคนนี่นำมาเสนอนะคะก็คือจะเป็นเรื่องของเคบายานะคะซึ่งเสื้อผ้าเคบายานะคะจริงๆแล้วเนี่ยก็มีความเป็นมานะคะเชื่อมโยงกับวัฒนธรรมเปรนากันนั่นเองเพราะว่าเป็นหนึ่งในเสื้อผ้าที่ได้รับอิทธิพลนะคะมาจากการเป็นอาณานิคมนะคะหรือว่าการอยู่ในช่วงล่าอาณานิคมในช่วงยุคนั้นนะคะซึ่งทุกๆดีเทลนะคะทุกๆรายละเอียดของตัวเสื้อผ้าเคบายาเนี่ยนะคะอุดมไปด้วยเรื่องราวนะคะไม่ว่าจะเป็นเชิงประวัติศาสตร์หรือว่าวัฒนธรรมทั้งนั้นเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นนะคะการเรียกใช้คำว่าบ้าบ่ายอนย่านะคะในทางฝั่งของปีนังนะคะแล้วก็สิงคโปร์เนี่ยที่จะมีการแยกเพศชายหญิงนะคะซึ่งตรงนี้อาจจะต่างจากภูเก็ตบ้านเรานะคะโดยคำว่าบ้าบ่านะคะคุณเคนนี่กล่าวว่าเนี่ยคำนี้นะคะมาจากทางอินเดียตอนเหนือนะคะซึ่งสื่อถึงเพศชายนะคะแล้วก็คำว่ายอนย่านะคะเป็นคำที่ใช้สำหรับเพศหญิงนะคะโดยมาจากภาษาโปรตุเกสที่แปลว่าคุณย่านะคะหรือว่า grandmother นั่นเองนะคะแล้วก็บ้าบ่ายอนย่านะคะในปีนังเนี่ยก็จะมีความคล้ายคลึงกับภูเก็ตนะคะก็คือมีการนำเอาวัฒนธรรมไม่ว่าจะเป็นมาเลย์นะคะจีนฮกเกี้ยนตะวันตกนะคะแล้วก็วัฒนธรรมพื้นถิ่นเนี่ยมาผสมผสานกันนะคะซึ่งการเติบโตนะคะแล้วก็การมีอยู่ของวัฒนธรรมบ้าบ่ายอนย่าในทางปีนังเนี่ยนะคะโดยส่วนมากค่ะมันมักมาจากการเข้ามานะคะไม่ว่าจะเป็นการลงทุนการค้าขายนะคะในช่วงกลางของศตวรรษที่19นั่นเองนะคะโดยในช่วงนี้แหละเป็นช่วงที่นะคะวัฒนธรรมโบราณกันเนี่ยกำลังเจริญเติบโตแล้วก็มาพีคสุดถึงขีดสุดนะคะในช่วงต้นของศตวรรษที่20นั่นเองซึ่งมีการเริ่มมีการศึกษานะคะในโรงเรียนทางฝั่งตะวันตกนะคะเริ่มมีการเข้าไปเรียนในโรงเรียนของต่างชาติของอังกฤษนะคะทำให้กลุ่มบ้าบ่ายอนย่านะคะในถังปีนังสามารถพูดภาษาอังกฤษนะคะได้อย่างเชี่ยวชาญนะคะแล้วก็จะมีการนำเอาภาษาไม่ว่าจะเป็นภาษามาเลย์นะคะหรือว่าภาษาจีนฮกเกี้ยนเนี่ยมาผสมกันนะคะซึ่งทำให้เกิดการผสมผสานเหล่านี้เกิดขึ้นนอกจากนี้นะคะเขายังพูดถึงนะคะศิลปะค่ะของความเป็นบ้าบ่ายอนย่านะคะซึ่งศิลปะของความเป็นบ้าบ่ายอนย่าในที่นี้ของปีนังนะคะมักจะเติบโตนะคะแล้วก็เหมือนเฟื่องฟูนะคะอยู่ในกลุ่มของบ้านที่มีฐานะนั่นเองนะคะเพราะว่ากลุ่มบ้านที่มีฐานะเนี่ยก็จะถูกพ่วงด้วยนะคะเรื่องของการออกงานสังคมนะคะการติดต่อซื้อขายหรือว่าการสรรหาเอาสิ่งใหม่ๆเข้ามานะคะแล้วก็รวมไปถึงการเข้าเรียนนะคะในสาขาวิชาชีพต่างๆที่สามารถฝึกฝนการเชี่ยวชาญแล้วก็สามารถทำให้ครีเอทหรือว่าสร้างสรรค์งานศิลปะเหล่านี้ออกมาได้นั่นเองนะคะโดยนอกจากนี้นะคะในเรื่องของเสื้อเคบายาเนี่ยคุณเคนนี่ได้กล่าวไว้ว่านะคะตัวเคบายาเนี่ยจริงๆมันมีการผสมผสานมาจากหลายพื้นที่มากไม่ว่าจะเป็นการเลือกใช้ผ้านะคะซึ่งมันก็จะมีผ้านะคะจากทางสวิตเซอร์แลนด์นะคะหรือว่าการใช้งานปักค่ะซึ่งปัจจุบันเนี่ยมันจะเป็นงานปักที่เป็นการฉลุลายนะคะเป็นร่องๆนะคะแล้วก็จะมีการปักผสมเข้าไปซึ่งงานปักแบบนี้เราเรียกเป็นภาษามาเลย์ว่าซูเลมนะคะแล้วก็แม้กระทั่งคำว่าเคบายาเองเนี่ยก็มาจากคำว่าโคบายาค่ะที่แปลว่าเสื้อคลุมนะคะจากภาษาโปรตุเกสค่ะโดยยอนย่าเคบายานะคะคุณเคนนี่ให้นิยามไว้ว่าเป็น East meets West ค่ะก็คือเป็นการนำเอาวัฒนธรรมตะวันตกนะคะมาชนพบกับวัฒนธรรมตะวันออกนั่นเองแล้วก็มีพัฒนาการนะคะในแต่ละช่วงที่แตกต่างกันไปนะคะอย่างยุคแรกเนี่ยก็จะเป็นเพียงเสื้อคลุมนะคะรูปแบบธรรมดาก่อนอาจจะยังไม่ได้มีลูกไม้นะคะหรือลวดลายตกแต่งมากมายแต่พอมาในยุคหนึ่งค่ะที่พระราชินีของอังกฤษนะคะซึ่งในตอนนั้นเนี่ยอังกฤษก็เป็นประเทศที่ค่อนข้างมีอิทธิพลมากเลยนะคะในแถบคาบสุดมาลายูได้มีการสวมใส่ผ้าลูกไม้นะคะโดยเฉพาะเป็นลูกไม้โทนสีขาวทำให้ผ้าลูกไม้นะคะมีความนิยมนะคะมากเลยในกลุ่มของชนชั้นนำแล้วก็ชนชั้นสูงแพร่หลายไปทั่วคาบสุดมาลายูนะคะโดยพัฒนาการนะคะของเสื้อเคบายานะคะคุณเคนนี่ก็ได้กล่าวไว้ทั้งหมด4พัฒนาการด้วยกันพัฒนาการแรกก็คือตัวปัจจุบันจังนะคะหรือว่าเติ่งซาเนี่ยแปลว่าเสื้อคลุมยาวนะคะอันนี้ก็จะมาในยุคแรกเลยส่วนยุคที่2จะเป็นเคบายาเรนดาหรือว่าที่บ้านเราเรียกเคบายาลินดานะคะแล้วก็อย่างที่2จะเป็นเคบายาแบบบิกูค่ะและอย่างที่3ก็จะเป็นเคบายาแบบซูเลมซึ่งเคบายาทั้ง3แบบหลังนะคะไม่ว่าจะเป็นเรนดาบิกูหรือซูเลมนี้นะคะจะเรียกรวมกันนะคะในภาษาของบ้านเขานะคะว่าปวดตึงเตะนะคะซึ่งแปลว่าเสื้อที่เป็นครึ่งสั้นครึ่งยาวนั่นเองโดยการใส่ปัจจุบันจังนะคะหรือเคบายาอย่างเงี้ยนะคะก็จะมีเสื้อตัวในค่ะหรือที่เรียกว่าเตซานั่นเองนะคะ
นอกจากนี้ค่ะคุณเคนนี่ยังกล่าวถึงตัวกรอสังนะคะหรือว่าตัวเข็มกัด3ชิ้นที่เราไว้ใช้ติดเคบายานะคะโดยชิ้นบนสุดค่ะก็จะเป็นเรียกว่าโถนะคะหรือเถาะนะคะซึ่งบ้านเราเนี่ยก็จะเรียกตัวแม่นะคะเพราะว่าคำนี้ก็คือคล้ายกับลูกพีชนะคะหรือว่าตัวผลไม้ที่มีความหมายนะคะทางวัฒนธรรมจีนนะคะที่เป็นความหมายมงคลส่วน2ชิ้นล่างค่ะจะเรียกว่าอนักนะคะหรือว่าตัวลูกนั่นเองนะคะก็จะคล้ายคลึงกับบ้านเรานอกจากนี้นะคะยังมีขั้นตอนนะคะในการทำเคบายาแต่ละชนิดค่ะซึ่งก็จะไล่มาจากเรื่อนด้านะคะบิกูแล้วก็ซูเลมโดยทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะสรุปรวมก็คือเคบายาเนี่ยจะมีการพัฒนาอยู่เสมอค่ะโดยจะมีการเอานำค่านิยมตะวันตกนะคะมาผสมผสานสอดแทรกความทันสมัยเข้าไปในทุกยุคทุกสมัยนะคะมีการนำมาปรับใช้ไม่ว่าจะเป็นการใช้ออกงานนะคะหรือว่าการใช้ในชีวิตประจำวันด้วยนะคะบางแบบเนี่ยก็จะเน้นความมินิมอลนะคะแต่ว่าก็ยังคงความหรูหราเอาไว้นั่นเองและสุดท้ายค่ะก็จะพูดถึงนะคะขั้นตอนในการทำเคบายาซึ่งคุณเคนนี่นะคะแบ่งเอาไว้ทั้งหมด5ขั้นตอนนะคะด้วยกันขั้นตอนที่1ก็คือการทำตัวเสื้อนะคะซึ่งขั้นตอนนี้ก็จะเป็นขั้นตอนที่ค่อนข้างใช้เวลานานนะคะเพราะว่าต้องให้แล้วก็ออกมาสวยแล้วก็ส่งเสริมตัวผู้ใส่ให้มากที่สุดนะคะขั้นตอนที่2ค่ะจะเป็นการออกแบบลวดลายขั้นตอนที่3จะเป็นขั้นตอนการปักนะคะขั้นตอนที่4ค่ะเป็นการเติมลูกไม้ใส่ลูกไม้ลงไปและขั้นตอนสุดท้ายค่ะเป็นการนำเอาทุกชิ้นส่วนนะคะมาเย็บประกอบด้วยกันนั่นเองนอกจากนี้นะคะก็ยังพูดถึงตัววัสดุอุปกรณ์นะคะแล้วก็ขั้นตอนนะคะไม่ว่าจะเป็นการปักหรือว่าการผ้าการใช้ได้นะคะแต่ละขั้นตอนเนี่ยอย่างละเอียดเลยนะคะซึ่งขั้นตอนนี้นะคะหากท่านใดเนี่ยที่พลาดไปเมื่อสักครู่นี้นะคะเดี๋ยวทางเรานะคะจะจัดทำนะคะตัวคลิปเนี่ยเป็นแบบมีซับไตเติลนะคะแล้วก็อัปโหลดให้ภายหลังนะคะเพื่อที่จะได้ศึกษาขั้นตอนอย่างละเอียดกันอีกทีนะคะอันนี้ก็จะเป็นเพียงสรุปคร่าวๆเท่านั้นในวันนี้นะคะ Okay, after the summary session, here is the Q&A session from the participants. In this session, like if everyone have the question, you can ask it by commenting below the live broadcast to ask the speaker, and I will talk about him and I will ask and translate you in Thai. That means the people all around the world can know in 2 languages. ค่ะมาถึงช่วงตอบคำถามนะคะช่วงนี้นะคะท่านใดที่มีคำถามนะคะต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะคะสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะโดยพิมพ์เข้ามาในคอมเมนต์นะคะทางช่องแชทนะคะเดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่ของเรานะคะจะรวบรวมนะคะนำมาถามตอบให้นะคะ Okay, for the first question, this one that I want to know too. That's why I choose the first question. Because of the period or the time that you make the kebaya that you talked before, that's I very wonder how about the most expensive kebaya that you have made. How much to that, and like can you talk about the material, about the process of this one, why that's the most expensive? Okay, what I can say that the first thing, the kabaya is expensive. First thing is the material is expensive. We are using a good quality thread, good quality cotton for the kabaya. And then the lastly is because of the workmanship, it really takes a lot of time. There are many people who will say that, of course, if I just say how much would it cost, definitely people will be get shocked, yeah, with the price. Okay, the most expensive one that I have made is currently, yeah, and then in the future definitely it will be more expensive design. Yeah, definitely is a yes. But currently that I having is 4,888 ringgit. For 4,888 ringgit. And then I will explain to you why. First thing is because of the high embroidery. The embroidery is more. And then the second thing is that it will take 3 to 4 months to make one. So you can imagine the embroiderer or the maker, we are using, for example, 4 months. Yeah, for 4 months, we divided 4,888 ringgit. It was around 1,002 per month, and still not include the material. So I can say that don't get shocked with this
this price yet. And then I do believe that in the future, the price will be getting more and more, getting higher and higher because the Nonya Kabayas and also, in the meantime, the beaded shoes, the Nonya beaded shoes too, what I can say that the value compared to the price, actually, they are not balanced. Why I can say that? They are very high value, but the price we charge is still very low. And then why it's very low? Because there is still less demand from the market, and then that's why we are trying very hard to promote our Nonya Kabayas and beaded shoes to the rest of the world. And then when there's a demand coming in, definitely the price will go up. So my advice is that if you want to make kabaya, especially the Nonya Sulam, Nonya Kabaya Sulam, you better do it now. You can imagine after 3 years, 5 years, 10 years, definitely the price will go up. And then compared to last time, actually the price that we are charging now is more affordable. It's where, of course, the price, for example, the most expensive is 4,888. What I can say that is whether you want or don't want. It's not mean that whether you have the money or don't have the money. I do believe that there are many people have this money, but compared to last time when our salary in Malaysia, 1 month the salary will be around $10 or $20 per month for the salary, and then the kabaya already costs more than $100. You can imagine for last time, it's totally can't really afford to buy a kabaya sulam last time because it's very expensive. But now, what I can say that it's more affordable because because of we have a better quality of the fabrics material around us, so it's really reduced the cost of the kabaya. So, but what I can say, if you want to make kabaya, please buy now. Now is the right time, and then the price will start to increase anytime. Yeah, thank you. Okay, it's very interesting and I very shocked, really. I just imagine it's around like maybe like 2,000 ringgit or around that, but like it's higher. Yes. But it's when listen the story that you talked before, I think it's like very valuable. It's very like not expensive too much. Yeah. It's compared with the story and about the artistry, about the experience of the artisan. I think Yeah, it's okay. may I add on a little bit, Ms. Kwanchanok? Actually, what I can say that 4,000 plus is not expensive for certain group of people because the shoes, the mass production shoes for all the branded shoes, I can't mention the name here, all the branded, very high value, premium shoes or whatever. Actually, their attire, their shoes already cost 2,000, 3,000, 4,000 is easily cost that, yeah. But what we can see over here, the Nonya Kabaya Sulam is a handcrafted, it's an artwork, it's a craft, it's an art pieces. I do believe that the price it should be goes higher, yeah. Okay. yes สำหรับคำถามนี้นะคะก็คือนะคะมีคนถามเข้ามาว่าตัวเสื้อเคบาย่านะคะที่แพงที่สุดนะคะคุณเคนนี่เนี่ยเคยทำขึ้นมาเนี่ยนะคะอยู่ที่ราคาประมาณเท่าไหร่นะคะก็คือนะคะคุณเคนนี่ตอบว่าในเอาที่เรทปัจจุบันเลยนะคะเรทปัจจุบันตอนนี้เลยเพราะว่าคุณเคนนี่บอกว่าจริงๆแล้วเคบาย่าเนี่ยมันจะมีการพัฒนาด้านราคาก็คือเหมือนในช่วงแต่ละช่วงเนี่ยมันก็จะมีราคาที่สูงขึ้นนะคะตามมูลค่าตามคุณค่าของมันด้วยซึ่งคุณเคนนี่เกริ่นก่อนเลยว่าเคบาย่าเนี่ยจะแพงก็เพราะว่าวัสดุแพงนะคะแล้วก็ลวดลายเนี่ยวิจิตรงดงามแค่ไหนซึ่งในสถิตินะคะชุดที่คุณเคนนี่เคยทำขึ้นมาแล้วก็แพงที่สุดเนี่ยมีราคาถึง 4,888 ริงกิตมาเลเซียเทียบกับเงินไทยก็คือประมาณ 38,000 บาทนะคะโดยประมาณณเรทปัจจุบันนะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยใช้เวลาอยู่ที่ 3-4 เดือนในการจัดทำแค่ขั้นตอนปักนะคะเพราะว่า
ตัวนี้เนี่ยก็คือยิ่งถ้าเป็นแบบซูเลมนะคะแบบที่มีการปักวิจิตรงดงามเยอะๆเนี่ยบางตัวนะคะใช้เวลาถึง 3-5 ปีเลยทีเดียวเพราะว่าแต่ละขั้นตอนเนี่ยต้องมีความประณีตงดงามนะคะแล้วก็คุณเคนนี่ก็ฝากไว้นิดนึงว่าคือจริงๆแล้วราคานี้เนี่ยค่ะมันอาจจะยังไม่ได้ complete ด้วยซ้ำเพราะว่าคือจริงๆแล้วถ้าเทียบกับขั้นตอนการทำนะคะการออกแบบการใส่ใจทุกอย่างเพราะว่าเป็นการปักนะคะเป็นงานคราฟต์เป็นงานแฮนด์เนี่ยแต่ละตัวเนี่ยมันก็จะมีความเฉพาะตัวนะคะอาจจะมีตัวเดียวด้วยซ้ำนะคะที่ลวดลายไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นนะคะเวลาไปซื้อเคบายาเนี่ยอยากให้ดูตรงขั้นตอนตรงนี้แล้วก็อย่าเพิ่งตกใจกับราคานะคะในครั้งแรกนะคะเพราะว่ามันจะเป็นตัวเสื้อผ้าที่ค่อนข้างมีคุณค่าแล้วก็มีขั้นตอนการทำเนี่ยยากมากๆนะคะค่ะแล้วก็อีกคำถามหนึ่งนะคะเขาบอกว่านะคะทางฝั่งปีนังเนี่ยมีหลักการแมทช์ในการแมทช์ตัวเสื้อเคบายากับตัวผ้าถุงเนี่ยยังไงแล้วก็สีไหนเป็นที่นิยมมากที่สุดนะคะเดี๋ยวเรามาถามคำถามนี้กัน Okay, for this question they ask like about the Penang side because like in Phuket we have the tradition like when you wear the kebaya you must match about the color like if your top kebaya have this color you must look at the flower and then you just match with your sarong with your pate like that. Yes, I will ask about in Penang side did you have the tradition like this and which color that the most interesting and the most popular in Penang? Okay, what I can say that let's answer the most popular color first. Yeah, actually, what I can say that previously last time, the black color, dark green color, and dark blue color is usually wear only for sad occasion. In short, someone passed away in the house, in the household, only we wear these three color. That's in black, dark blue and dark green. Actually, there's a mooring color for the attire for the 3 years. So that's a previously. So usually there are many nonias that prevent to wear this color. And then nowadays, now in the modern world, and then no one care about the colors anymore, whether it's black or dark blue or dark green. And then what I can say that the most popular color for the kebaya nowadays, yeah, is these three color. Dark blue, black, and dark green is the most popular color among the colors that the customer choose. And then how to match the kebaya and also the sarong. Yes, actually, Ms. Machano, you are right. It's where usually if you're not really sure how to match, you just see the colors of the embroidery, what you have, and then you just match with the colors of the bottom of the sarong. And actually, in short, yeah, for us, is where the kebaya top and also the sarong, the batik sarong, the colors have to be contrast. That means that usually, okay, let's put in an example. Is usually there is a customer, that bring their red kebaya to my shop and say that they are looking for pink or red sarong to match the kebaya top. Actually, I will not encourage them to wear pink or red sarong to match the red kebaya because or else they will like walking ang pao. You know what ang pao, the red packet for Chinese New Year? It is Yes. totally, the whole body is like red. Actually, not supposed to. Yeah. Anyway, the top is red, so that means that the sarong don't choose red or pink color. You can choose any color. It's like purple, blue, green, yellow. It will be fine. It will be fine because for Baba Nonya culture, usually our attire is more to colorful. Yeah, it's more to colorful. So as long as the colors have to be the top and the bottom, the colors have to be contrast and don't match with the same color. For example, you're wearing orange now, please don't go for yellow or orange sarong, yeah, because you will be like a orange. that's a secret of how to match the Nonya Kabayas. Yeah, thank you. Okay, like I can imagine during like when you answer it. Okay, I will translate in Thai. Thank you. ค่ะสำหรับคำถามนี้นะคะที่ถามว่าทั้งฝั่งปีนังนะคะมีหลักการในการแมทช์ของสีเคบายากับผ้าถุงยังไงบ้างแล้วก็สีไหนเป็นที่นิยมที่สุดนะคะคุณเคนนี่เนี่ยนะคะตอบ
เรื่องคำถามที่2มาก่อนก็คือสีที่เป็นที่นิยมนะคะก็คือถ้าในอดีตนะคะจะมีสีดำสีน้ำเงินเข้มนะคะสีเขียวเข้ม3สีนี้จะเป็นสีที่ญาติจะไม่เลือกใส่นะคะเพราะว่าจะเป็นสีสำหรับไว้ทุกข์สำหรับงานศพนะคะแต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยก็สามารถใส่ได้ทุกสีเลยนะคะโดยไม่ต้องคำนึงว่าสีไหนเป็นสีสำหรับการไว้ทุกข์หรือสีสำหรับงานศพนะคะซึ่งก็เลยเกิดกระแสทำให้โทนสีที่เป็นสีเข้มนะคะไม่ว่าจะเป็นสีดำสีน้ำเงินเข้มสีเขียวเข้มนะคะดาร์กกรีนดาร์กบลูเหล่านี้นะคะกลับมาฮิตอีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะว่าเป็นสีที่เมื่อก่อนเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้หยิบจับมาใส่แล้วก็พอนำมาใส่แล้วเนี่ยอาจจะมีการความตัดกับสีผิวนะคะหรือว่าการส่งขับผิวให้ดูดีมากขึ้นนะคะก็เลยกลับมาเป็นที่นิยมในปัจจุบันส่วนในเรื่องของการแมทสีเคบายากับสีผ้าถุงนะคะคุณเคนนี่กล่าวว่านะคะก็จะคล้ายคลึงกับทางภูเก็ตเลยนะคะที่ต้องมีการสังเกตนะคะตัวลายปักของสุเลมนะคะหรือว่าลายดอกที่บ้านเราเรียกว่าการจับดอกนั่นเองนะคะโดยดูที่ลวดลายของดอกแล้วก็ดูที่สีเสื้อตัวบนของเราค่ะถ้าสมมุติว่าอย่างเช่นตัวสีเสื้อที่ใส่นะคะเป็นสีส้มนะคะแล้วก็มีดอกลักษณะแบบนี้นะคะก็อาจจะต้องจับคู่กับผ้าถุงนะคะที่มีลวดลายดอกที่เป็นสีในโทนเดียวกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะคุณไม่แนะนำให้ใส่สีโทนเดียวกันทั้งตัวนะคะเพราะว่าจะดูนะคะเป็นสีเดียวมากเกินไปแนะนำให้ใช้สรงที่เป็นสีแบบตัดนะคะหรือว่าคอนทราสต์กันอย่างเช่นถ้าเสื้อสีส้มนะคะผ้าถุงสรงเนี่ยอาจจะเป็นสีเข้มนะคะแต่ว่ามีดอกที่มีสีเดียวกันคล้ายคลึงกันเชื่อมโยงกันนั่นเองนะคะแล้วก็โดยอย่างยิ่งนะคะในช่วงเทศกาลนะคะที่มีการจุดประทัดต่างๆนะคะสีชมพูกับสีแดงเนี่ยไม่แนะนำนะคะให้ใส่เป็นสโรงนะคะเพราะว่ามันก็จะดูกลืนไปกับพื้นนะคะแล้วก็อาจจะทำให้ไม่สวยงามนั่นเองนะคะเดี๋ยวเรามาต่อกันที่คำถามที่3นะคะวันนี้นี่ได้รับการตอบรับนะคะเป็นอย่างดีเลยนะคะเรื่องเสื้อผ้าเนี่ยกำลังมีคนสนใจนะคะเยอะเลยนะคะเราก็คือคำถามนะคะถามว่าเนื่องจากว่าเนี่ยเป็นงานฝีมือเป็นงานคราฟต์นะคะที่มีราคาค่อนข้างสูงอยากให้แนะนำนะคะในส่วนของวิธีการเก็บรักษาที่แตกต่างจากผ้าอื่นๆนิดนึงนะคะเดี๋ยวเรามาลองฟังคำถามนี้กันนะคะ Okay for this question they're asking like because of the kebaya there are the crafting there are the of the piece of art that you told before they want to know about the how to keep or how to protect by washing and drying like that do you have like advice to advise them if one have the kebaya like this at home Okay, for the maintenance, for the maintenance, first thing for all the tops, it will be the same. Is when you have to understand what material that you are having, because I do believe that not all the kabayas were made by cotton, You have to ask the seller what is the material for your kabaya first, If there's a cotton one, that will be very easy. Either you can wash, of course, to be safe, hand wash is the best. You just put in a pail of water, put in a detergent, and then you just soak your kabaya for a while, and after that you just rinse and dry it. So that's the best way of washing the kabaya. And then, of course, I do believe that there are many of you have all the vintage, all the old kabaya from your grandma, your great grandma, So how to maintain it? Actually, it's very easy. You just need to take out every 6 months or maybe every 1 year. You need to wash for one time. You need to wash. And then if you want to starch it, please starch it. And the most important thing is that I do believe that within this question, there are many people who want to know the kabaya will turn yellowish, will turn yellowish, especially the white color kabaya. And why I can say that actually, especially the vintage kabaya, we do have many yellowish colors on the kabaya. Actually, what I can say that it's not from the kabaya itself or the cotton by itself, but the environment is acidic. For example, when anything, not just our kabaya, anything with cotton fabrics or material, you cannot in touch with wooden material. For example, you cannot fold your kabaya and just put in your cabinet
and then in touch with wood, because wood usually it will be acidic. Once it's acidic, it will make your cotton turn yellow. Yeah. So for your info, if you using hanger to hang your kebaya, and then don't forget your hanger not supposed to be using the wood hanger. Yeah, it will make your kebaya or your cotton attire turn yellow color. And of course, for the washing, for the vintage, because some of the kebaya, they are very old, we are so worried of washing. It's very easy. You just take out your kebaya and then you just put on the floor, especially the bathroom. You just let them lying on the floor, and then you're using sponge, and then you soak your sponge into the detergent, and then you just dab it on your kebaya, dab like this, dab. And then after that, use the clean water to rinse it off, and then after that, you dry it. So that means that you don't squeeze, you don't tumble dry or anything. Don't put in the washing machine. You just dab. Don't do anything on the kebaya, and then after the washing, you just dry it. Yeah, and then you already can keep it. Of course, if you got no choice, too many things to hang for your hanger, you need to fold your kebaya. You can, after you fold the kebaya, you can use an acid-free tissue or acid-free paper. And then what is acid-free paper or acid-free tissue? Actually, when you buy handbag or you buy shoes, usually they come with a very thin paper that wrap your handbag. That's a acid-free tissue or the acid-free paper. So you can use that paper to wrap your kebaya, and then you can keep. It's to prevent your kebaya in touch with the wooden surface that make your kebaya turn yellow. Yeah. Thank you. Oh, it's very like have a lot of the knowledge that I haven't know before about how to protect the kebaya. Okay, I will translate in Thai. ค่ะสำหรับคำถามนี้นะคะที่สอบถามมาว่าเนื่องจากเคบาย่านะคะเป็นงานฝีมือมีราคาค่อนข้างสูงค่ะมีวิธีการเก็บรักษาเป็นพิเศษยังไงบ้างซึ่งอันนี้คุณเคนนี่ได้แนะนำไว้เป็นอย่างดีเลยนะคะก่อนอื่นค่ะต้องรู้ก่อนว่าเคบาย่าของทุกท่านนะคะของแต่ละท่านแต่ละบ้านเนี่ยทำมาจากผ้าอะไรนะคะเพราะว่าอาจจะมีเคบาย่าจากบางพื้นที่นะคะแล้วก็จากบางร้านที่อาจจะไม่ใช่ผ้าคอตตอนหรืออาจจะไม่ใช่ผ้าคอตตอน 100% นะคะเราต้องรู้ก่อนแต่ว่าในกรณีนี้นะคะทางคุณเคนนี่เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะทำเคบาย่าที่มาจากตัวผ้าคอตตอนเป็นหลักนะคะก็จะแนะนำในส่วนของผ้าคอตตอนเป็นหลักก่อนนะคะในเบื้องต้นเลยคุณเคนนี่บอกว่าตัวย่าเนี่ยนะคะควรซักในน้ำเปล่าค่ะแล้วก็ตากให้แห้งทันทีไม่ควรแช่นะคะไม่ควรแช่ทิ้งไว้แล้วก็ถ้ามีชุดเคบาย่าที่ไม่ได้ใส่นะคะเป็นเวลานานเก็บอยู่ในบ้านนะคะควรเอาออกมาซักบ้างนะคะทุกๆ 3-6 เดือนเพื่อเป็นการรักษานะคะคุณภาพของตัวเสื้อเอาไว้นอกจากนี้ค่ะคุณเคนนี่แนะนำเลยว่าตัวผ้านะคะถ้าเป็นผ้าคอตตอนเนี่ยไม่แนะนำเป็นอย่างยิ่งนะคะที่จะเก็บในตู้ไม้หรือหีบไม้หรือว่าแม้กระทั่งแขวนด้วยไม้แขวนเสื้อที่ทำจากไม้นะคะเพราะว่าตัวไม้กับตัวคอตตอนเนี่ยจะทำปฏิกิริยากันซึ่งจะทำให้ผ้านะคะเหลืองนะคะหรือว่าเกิดสีเหลืองในเวลาต่อมานอกจากนี้ค่ะการซักนะคะคุณเคนนี่แนะนำว่าเวลาซักนะคะให้กางค่ะกางตัวผ้านะคะบนพื้นเรียบๆหรือว่าพื้นกระเบื้องก็ได้นะคะให้ชุ่มน้ำนะคะแล้วก็ใช้แปรงนะคะในการลงไปบนผ้านะคะลักษณะแบบนี้นะคะปะลงไปแบบนี้นะคะอย่าขยี้ไม่ได้นะคะห้ามขยี้นะคะห้ามซักนะคะให้แปะลงไปแล้วก็พอหลังจากที่ทำการซักทำการตากเรียบร้อยแล้วนะคะแนะนำให้ใช้นะคะตัวกระดาษที่เป็น acid free นะคะหรือว่ากระดาษที่นะคะเวลาที่เราซื้อเสื้อผ้าหรือว่าซื้อกระเป๋านะคะที่จะมีกระดาษเป็นลักษณะคล้ายๆกระดาษไขนะคะบางๆขุ่นๆนะคะตัวนั้นนะคะจะเป็นกระดาษ acid free นำมาห่อนะคะแรปตัวผ้าของเราอีกทีนะคะก่อนที่จะเก็บรักษาหรือว่าพับใส่ไว้ในตู้ในกล่องนั่นเองนะคะซึ่งตัวนี้ก็จะช่วยยืดอายุนะคะในการเก็บรักษาเคบายาได้ค่ะโอเคเดี๋ยวเรามาที่คำถามต่อไปนะคะ Okay, we will move to the next question. This question, I think, like, is the opportunity that we want to share together, because, like, I know we have the big issue that we want to drive in the kebaya to be the
cultural heritage of UNESCO soon. Yes, in this time. Yes, Yes, yes. I want you to talk about this issue and how to promote them and how to drive them like together. Okay. Actually, what I can say that Kebaya is a whole region. It's not about the Baba Nonya yet only, but it's a whole region include the whole Southeast Asia because we do share, even though we are different country, actually I do believe that from the history we do share the almost the same um, not same, but similar history, similar lifestyle, similar culture. You can see some of the culture we do share among us. It's like Indonesia, Malaysia, Singapore, Brunei, Thais, we do share. It's for example, for all the food that we are eating now, it's like all the koi, all the cakes, right? Some of them we also can see in Thai, and then what you see in Penang also can see in Thai, and in Singapore and in Brunei. Actually, what I can say that it's a region thing, and then I'm so happy that the whole region, yeah. Southeast Asia whole region that we are applying for this Kabaya as an intangible heritage for UNESCO, and then I really hope that this can be one of the highlights for our application. So I really agree and then hope that we can get the UNESCO. Okay, thank you so much. ค่ะสำหรับคำถามนี้นะคะคุณเคนนี่กล่าวว่านะคะเคบายานะคะคือวัฒนธรรมร่วมนะคะในแถบ Southeast Asia ในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะเพราะว่ามีหลายพื้นที่เลยที่เราสนใจเคบายาเหมือนกันนะคะไม่ใช่ของพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งเท่านั้นนะคะเพราะว่าเรามีการเหมือนเกื้อกูลกันทางด้านวัฒนธรรมนะคะมีการโอนถ่ายทางด้านวัฒนธรรมกันเพราะฉะนั้นนะคะเห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งค่ะแล้วก็คิดว่าเหมาะสมที่จะควรผลักดันร่วมกันนำองค์ความรู้มาแชร์ร่วมกันนะคะแล้วก็มีความยินดีนะคะแล้วก็ดีใจที่ในพื้นที่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยนะคะจะมีการร่วมผลักดันนะคะตัวเคบายานะคะไปเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้เนี่ยร่วมกันในอนาคตอันใกล้นี้นะคะแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคาดหวังเป็นอย่างยิ่งแล้วก็คิดว่านะคะจะสามารถทำได้อย่างแน่นอนเพื่อผลักดันวัฒนธรรมตัวนี้นะคะเพื่อให้ออกสู่สายตาชาวโลกมากขึ้นนะคะ Okay, for the next question. Okay. It's have a lot of question today, like everyone very interesting about the fashion of the kebaya. Thank you. I'm very sure of that. Yes, and we have the expert here. That's why there are the opportunity that we can ask a lot from you. No problem. Okay, for the next question, they ask about the pattern and the meaning of the embroidery and the like how about the meanings of the birds, about the flower that the most popular using in Penang, and how the different in each country, like in Malaysia, like in Indonesia, like in Chinese that you know. Can you talk about this session? Okay, actually for the Nonya Kabaya, usually the embroidery that we are using is more to flowers. It's more to flowers. Of course, we do have Chinese, we do have some Indian, and even though Western influence especially for the embroidery. And then for the colors of for the kabaya, it will have some kind of influence of Java, Malays, Chinese, and even though nowadays it's very popular, it's a Western color, it's where the pastel color is the most popular among the colors that popular. And then what is the difference and similarity of each country? Actually for this, it will be much more easier to explain, right? When is where we meet in live, but that's mean a physical meeting. I can show you the kabaya and how the difference, because for Baba Nonya culture, it's very hard for us to determine what is the difference, what is the similarity, whether this is yes, this is no. Actually, it's very hard for us to determine, to have a
how should I say, determine, the yes or no. But you have to show me the real thing. For example, you show me the kabaya, you show me the whatever you want to show me. I can let you know this is yes or no. Is yes Baba Nonya or no Baba Nonya. And then from there only I can explain why is no and why is yes. So actually here is quite hard to explain for this question. Yeah. I hope I It's answered the okay, it's question. okay. Like the pattern and meaning that you told before, like it's about they most usually use the flower pattern, right? Yes. Yes, and it have like a lot of the flower that they use on the kebaya because they represent about the beautifulness and how about the luxury like that, right? Okay, I will translate in Thai. Mm-hmm. ค่ะสำหรับนะคะคำถามนี้นะคะก็คือถามเข้ามาว่านะคะลายเสื้อเคปายานะคะที่ปีนังกับที่ไทยเนี่ยมีความแตกต่างหรือเหมือนกันอย่างไรแล้วก็สามารถสวมใส่ในช่วงเวลาไหนได้บ้างนะคะแล้วก็ในแต่ละพื้นที่เนี่ยมีความแตกต่างยังไงบ้างนะคะซึ่งคำถามนี้เนี่ยจริงคุณเคนนี่บอกว่าจะตอบยากมากเลยนะคะถ้าไม่ได้โชว์ของจริงนะคะถ้าจะตอบคำถามนี้ให้ได้ครบถ้วนนะคะอาจจะต้องมีการเอาเสื้อเคปายาจริงๆนะคะมาพูดถึงประกอบด้วยนะคะเพื่อที่จะให้เห็นภาพมากขึ้นว่าลวดลายดอกไม้นะคะในแต่ละแบบเนี่ยมีความแตกต่างยังไงบ้างบางตัวนะคะเป็นแบบคล้ายคลึงกันนะคะแต่อาจจะคนละชนิดกันหรือว่าบางตัวอาจจะเป็นชนิดเดียวกันนะคะแต่ว่าด้วยจินตนาการนะคะหรือว่าการออกแบบของผู้ปักเนี่ยอาจจะทำให้ดูแตกต่างกันก็ได้นะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยอาจจะยังพูดชี้ชัดณตรงนี้นะคะค่อนข้างยากนิดนึงแต่หลักๆแล้วนะคะลายเสื้อของเคบายาเนี่ยมักจะใช้ลายดอกไม้เป็นหลักนะคะแล้วก็มีการใช้ความหมายทั้งจากจีนจากมาเลย์ด้วยนะคะมีการใช้ตรงเนี้ยนะคะในรูปแบบที่ผสมกันนั่นเองนะคะและคำถามต่อไปค่ะอันนี้จะเป็นคำถามที่นะคะเดี๋ยวเราจะลองมาถามคินนี่ดูว่าระหว่างเสื้อเคบายาของมาเลเซียนะคะกับเสื้อที่เป็นเสื้อลูกไม้ต่อดอกนะคะของบ้านเราเนี่ยมีความเชื่อมโยงกันยังไงบ้างแล้วก็ตัวคุณคินนี่เนี่ยมีอะไรที่จะแชร์นะคะเรื่องเสื้อลูกไม้ต่อดอกนี้บ้างนะคะ Okay, for this question they ask about the how about the kebaya in Penang and compare with the blouses in Phuket we have one blouse made by lace or lace in the whole piece that we call the lace blouse like have you seen that before? Yes. I've seen that before. Yeah. It's a very Yes. Can you talk about like how about the kebaya Penang and how about the lace brow in Phuket? Which one can connect together about the how to make it, about the material, and how to use it like that? Can you share about this? Okay, what I can say is that Baba Nona culture is a very unique culture. It's where whichever we go, whichever you go, and then we adopt the local culture. We adopt the local culture. So you can see that Phuket, Penang, Malacca, Singapore, for those who are not really into the culture, they will say that we are the same. Right? And then if we understand the culture, for example, we are from the Bamanonia culture, and then for those who are from the Phuket Museum, we do understand that what is the similarity and then what is the differences of what we have. When we see the photos, when we see the Nonias, how they wear, we already know, oh, she's from Phuket, oh, she's from Penang, and then she's from Singapore or Malacca, right? What I can say that it's more to the influence of the local culture. For example, all the laces and even though the top, the Chinese collar top, white top, short dress for Phuket, actually, I do believe that it's an evolution. It's an evolution of the kabaya, especially the baju panjang. Yeah, baju panjang, we do have outer layer and then we do have a inner layer with a long sleeve inner layer with Chinese collar. I do believe that this is an evolution when it's arrived Phuket, and then it's including the Thai culture
in the fashion. This is why I can say this is a wonders. This is a wonders of the Bamanoana cultures. Wherever we go, we can adapt the culture very well. And then what you can see over here, even though the Penang style of the kebaya, right, and how we wear, it also have a very strong influence of Thais too. Yeah, I do. You can see. Of course, this is I can't really show on what is the differences, except we have a physical meeting. It's where we can have a mannequin or have a models. They can wear differently. So in the meantime, all the models when they stand together, we can differentiate what is the difference. And even though there's a one question about the Kerongsang brooches, which is more popular, and then what shape or whatever, actually it will be. It's so hard for me to explain here, but I think with a physical meeting, and then we show all the shapes of the Kerongsang, we show all the kebayas. Only we know how should I say, I can explain it one by one, and then it will be more clear. I hope I answer your question anyway. It's okay. Like it's all clear and it can answer for more than one question, I think. Okay, I will translate in Thai. Thank you. ค่ะสำหรับคำถามนี้นะคะก็เดี๋ยวจะขออนุญาตตอบนะคะในส่วนอีกคำถามหนึ่งที่กำลังรออยู่เลยนะคะเพราะว่าเป็นคำถามในที่คุณเคนนี่ตอบมาเมื่อสักครู่นี้นะคะในหัวเรื่องเดียวกันก็คือคำถามแรกค่ะเสื้อลูกไม้ต่อดอกของไทยกับเคปย่าของมาเลเซียเนี่ยมีความเชื่อมโยงกันยังไงและอีกคำถามนึงก็คือมีชุดเฉพาะพื้นที่หรือเปล่านะคะที่มีแต่ในปีนังไม่พบในภูเก็ตนะคะเดี๋ยวจะขออนุญาตตอบ2คำถามนี้นะคะไปพร้อมกันนะคะ2คำถามนี้นะคะคุณเคนนี่ตอบว่านะคะคือบ้าบ่ายอนย่าหรือว่าปรณากันเนี่ยมีกลุ่มวัฒนธรรมที่ค่อนข้างนะคะมีเอกลักษณ์มีอัตลักษณ์เฉพาะตัวเนี่ยเป็นอย่างมากนะคะคือจะเป็นกลุ่มก้อนนะคะใหญ่เลยนะคะของบ้าบ่าของปรณากันนะคะเราอาจจะไม่สามารถแยกได้ชัดเจนนะคะว่าคนไหนเนี่ยมาจากปีนังคนไหนมาจากภูเก็ตนะคะเพราะว่ามันก็จะขึ้นอยู่กับการรับวัฒนธรรมหรือว่าการส่งต่อของแต่ละบ้านแต่ละครอบครัวแต่ละพื้นที่ด้วยนะคะแต่หลักๆเลยก็คือบ้าบ่าเนี่ยนะคะไม่ว่าจะไปอยู่ที่ไหนเนี่ยก็จะมีการรับเอาวัฒนธรรมของท้องถิ่นเนี่ยเข้ามาด้วยเสมอนะคะมีความลื่นไหลทางวัฒนธรรมนะคะแล้วก็การปรับตัวการผสมผสานเนี่ยค่อนข้างมากนะคะซึ่งคุณเคนนี่นะคะให้ความคิดเห็นไว้ว่าตัวเสื้อลูกไม้ต่อดอกเนี่ยนะคะน่าจะเป็นการพัฒนาการมาจากตัวเสื้อปัจจุบันจังซึ่งเป็นเสื้อตั้งต้นของคนบ้าบ่านะคะมีการตัดให้สั้นขึ้นนะคะแล้วก็มีการใช้วัสดุนะคะแล้วก็มีการออกแบบนะคะให้เข้ากับตัวเสื้อที่มีอยู่แล้วในวัฒนธรรมไทยนะคะซึ่งก็คือตัวรูปแบบของเสื้อลูกไม้ต่อดอกนะคะซึ่งก็เป็นตัวเสื้อที่มีอยู่พื้นฐานอยู่แล้วแต่ว่าอาจจะไม่ได้ทำจากวัสดุชนิดนี้นะคะแล้วก็ได้มีการรับเอาตัวลูกไม้นะคะที่เข้ามานะคะในช่วงยุคโคโลเนียลยุคอาณานิคมเนี่ยนะคะมาปรับใช้นะคะแล้วก็มาประดิษฐ์ขึ้นเป็นเสื้อผ้าของตัวเองนะคะซึ่งตัวเสื้อแบบนี้นะคะก็มีใช้อย่างแพร่หลายนะคะแต่ก็อาจจะนิยมนะคะในภูเก็ตนะคะด้วยเช่นเดียวกันโอเคค่ะคำถามสุดท้ายนะคะเราจะไปที่คำถามนะคะเกี่ยวกับกรอสังกันบ้างนะคะท่านนี้นะคะถามมาว่ากรอสังนะคะเข็มกลัดกรอสังเนี่ยมีแบบไหนที่ได้รับความนิยมมากๆบ้างแล้วก็อยากให้คุณเคนนี่แชร์เรื่องกรอสังนิดนึงนะคะโอเค we will go to the last question for today Okay. They want to know about the Gerosang, the Gerosang. Yeah. Can you share about the Gerosang bruises? Which one is the most popular pattern and like how to use it and how to keep and collect it? Like about the knowledge about the Gerosang. Okay, how to keep the Kerongsang also have to depends on the how should I say on the material of the Kerongsang. Of course, as usual for normal jewelry, you have to keep somewhere is some kind like dry places and then it keep well. Yeah, this is very important. And then of course, which one is the most popular Kerongsang brooches? Actually, have to depends on what style you are presenting, right? And then it depends on actually it's what I can say that it's not whether it's popular or not popular. Actually, it's very depends on the individual, whether which kind, which style, which shape that they want themselves to present. Yeah, for example, round shape of the Kerongsang, usually it will be
a strong influence of Java. So of course, this one, if I can show the demo, it will be better. If you put the round kerongsang on the kebaya, immediately you will feel that, oh, this total feel, it will be very Java, right? And then if you put the kerongsang, which is a leaf shape, leaf shape, and if you put on the same kebaya, immediately it will change to another style. It's some kind like either influence of Western, Chinese, or Thai style. If you don't believe me, you just put your same kebaya and then you put the different shapes of the kerongsang on it, and then immediately you will see that, oh, your kebaya immediately will change different style, right? And then with the same kebaya with different kerongsang, even though sometimes we wear the same kebaya, but we just wear the different kerongsang, it will also show that, how should I say, people will not really can notice that you're wearing the same kebaya, right? And then, of course, the kerongsang that the most popular for Nonias are the chain, or we call it kerongsang rantai, or change kebaya is where we got, change kerongsang is where three brooches will be linked with a chain in between. There are two chains in between to link this three. Actually, the purpose of the chain is to prevent one of the kerongsang, they fall off, right? They're still intact with another two. So you won't lose your kerongsang. That's the purpose of the chain kerongsang or the brooches. Thank you. Okay, it's very clearly. Okay, I will translate first. ค่ะสำหรับคำถามเรื่องกรอสังนะคะถามว่ากรอสังเนี่ยนะคะแบบไหนที่เป็นที่นิยมแล้วก็เลยถามถึงเรื่องการเก็บรักษาด้วยนะคะคุณเคนนี่บอกว่าการเก็บรักษากรอสังเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับวัสดุเหมือนกันค่ะแต่หลักๆเลยก็คือต้องอยู่ในที่ที่แห้งนะคะแล้วก็ไม่มีความชื้นนะคะเพื่อที่จะได้ไม่เกิดปฏิกิริยากับตัวกรอสังนะคะส่วนกรอสังแบบไหนเป็นที่นิยมมากที่สุดคุณเคนนี่กล่าวว่าจริงๆแล้วมันขึ้นอยู่กับสไตล์ของเสื้อผ้าหรือว่าสไตล์ที่เราต้องการสื่อออกไปนะคะเพราะว่ากรอสังแต่ละแบบเนี่ยสามารถเปลี่ยนสไตล์นะคะการแต่งตัวหรือว่าลักษณะนะคะของเสื้อผ้าได้เลยอย่างถ้าทรงกลมนะคะจะเป็นแบบที่ได้รับอิทธิพลมาจากทางชวานะคะก็อาจจะทำให้ดูเป็นลุคนึงนะคะส่วนทรงใบไม้เนี่ยอันนี้จะเป็นทรงที่ได้รับอิทธิพลมาจากทางตะวันตกแล้วก็ทางจีนนะคะซึ่งก็อาจจะมีความอ่อนช้อยงดงามมากขึ้นนะคะก็จะทำให้สไตล์ของเสื้อผ้าเนี่ยเป็นอีกแบบหนึ่งซึ่งสามารถลองเลือกแมทช์กับตัวเสื้อนะคะตามสไตล์ที่ต้องการหรือว่าลายนะคะบนตัวเสื้อเบื้องต้นได้เลยนะคะแต่ว่าไม่ได้มีกำหนดนะคะว่าเสื้อแบบไหนต้องใส่กรอสังแบบไหนนะคะก็จะขึ้นอยู่กับสไตล์ของผู้สวมใส่นะคะได้เลยเนาะสำหรับวันนี้นะคะก็คิดว่านะคะเพียงพอนะคะแล้วก็สมควรเก็บเวลานะคะสำหรับการTalking ในวันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณนะคะวิทยากรแล้วก็ผู้เข้าร่วมทุกท่านมากๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะในกิจกรรมนี้ของเรานะคะเรื่องหัวข้อPeranakan Clothes นะคะในกิจกรรม Peranakan Phuket Penang Sharing ก็ได้รับความรู้แล้วก็เรามีการแลกเปลี่ยนเรื่องวัฒนธรรมเครื่องแต่งกายนะคะจากผู้เชี่ยวชาญทางปีนังเนี่ยเป็นอย่างมากเลยนะคะเรียกว่าอัดแน่นเลยนะคะสำหรับใครที่สนใจเรื่องเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายในวันนี้นะคะทำให้นะคะเราเห็นนะการส่งผ่านวัฒนธรรมทางปรณกันนะคะในหลากหลายมิตินะคะในทั่วของคาบสุดมาลายูเลยนะคะก็ต้องขอบคุณนะคะทุกๆคำถามนะคะทุกๆผู้ชมนะคะจากทั่วทุกแห่งเลยนะคะที่เข้ามาร่วมรับชมแล้วก็ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในวันนี้นะคะหวังว่ากิจกรรมนี้ก็จะเป็นหนึ่งในกิจกรรมที่จุดประกายทำให้เกิดการต่อยอดนะคะว่าทำปรณกันได้ในอนาคตนะคะ For today the Peranakan Phuket Penang Sharing in the second topic has success and gain a lot of the knowledge about the Peranakan clothing from the expert. I think that is eligible to continue and drive in the future about the culture together. Thank you to all delegates and thank you for the expert speaker for today, Mr.Kenny that had came to participate the seminar aboard from Penang. And I hope in next time maybe we'll meet in the person and talking a lot and maybe you can share a lot of the stuff that you have and about the material that you talked before and we will gain a lot of the knowledge more. And we hope the session will be the starting point for driving the sustainability in Peranakan culture together in the future.
แล้วก็กิจกรรมนี้นะคะปรณกันนะคะภูเก็ตปีนังแชร์ริ่งนะคะยังไม่จบเพียงเท่านี้ค่ะยังเหลืออีกหนึ่งหัวข้อที่น่าสนใจนะคะโดยในวันที่25มีนาคมนี้นะคะเราจะไปพบกับหัวข้อ Shop House ค่ะในภูเก็ตแล้วก็ปีนังจะร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้โดยคุณลิฟเก๊กเสียงนะคะประธานกลุ่มปีนัง Heritage Touch และก็คุณพเดชวุฒิชาญค่ะผู้จัดการหมอเซ้งมิวเซียมนะคะโดยกิจกรรมนี้จะจัด2รูปแบบนะคะเป็นไฮบริดนะคะก็คือมีหน้างานนะคะที่หมอเซ้งมิวเซียมนะคะซึ่งตอนนี้ได้รับการตอบรับที่ดีมากนะคะสำรองที่นั่งเต็มเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็สำหรับท่านใดนะคะที่สนใจนะคะในวันที่25มีนาคมเนี่ยสามารถมาพบกันได้นะคะที่หน้าแฟนเพจ Facebook Museum Phuket นะคะเหมือนวันนี้เลยนะคะสามารถติดตามออนไลน์ได้จากทั่วโลกเลยนะคะ For the Peranakan Phuket Penang Sharing for today, they didn't just finish only this today topic. It will have more in March on 25. Is the shop house in Phuket and Penang will be presented by Miss Lim Kek Siang, the president of the Penang Heritage Trust, and Mr. Padet Vutishan, the founder of the Moseng Museum. You can follow and get more details on Museum Phuket's Facebook fan page. And thank you for joining us today, and thank you for Mr. Kenny again. Like Thank we you. hope like this Thank you. session will be success and we can promote more about the Peranakan culture, especially through the soft power like the fashion like this. Thank you very much. Thank you, Miss Konchanotaya, and thank you everyone here. Thank you Phuket. Thank you Phuket Museum. Thank you everyone, and hopefully there will be more collaboration. Hopefully, yeah, in the future we have more this kind of session to share about Babanona culture, especially to the rest of the world. Thank you. Thank you so much. ขอบคุณค่ะ Thank you. Thank you. Bye. Bye.